Oh, nalaglag. Okay, mag-aaway ha. Bigyan mo lang siya, bibigyan mo. Bigyan mo siya, baby. Ayan, very good. Oh, bigyan mo daw siya. Oh, yan. Hindi mo kayang buksan yan. Kara. Matatapon. Ah. Sige na. Dahan-dahan lang, matatapon yung tubig. Hindi siya inom dyan, Gold. Oh. Dahan-dahan lang, Gold. Dahan-dahan. Oh, tama na. Oh, matatapon. Dahan-dahan lang, isa-isa lang magkakalat. Bebe, wag na. Makakalat na yung sa sahig. Lagay mo lang dyan sa may lalagyan mo. Oo, lalanggam yan mamaya. Oo, dyan lang. Hindi na kayang hawakan ni Gogold, oh. Ay, Mingming, oh. Mingming. Unang sipon. Ikaw, patayin din. Unang sipon. Ito lang, bebe. Huwag mo, ay, mabalahibo yan. Huwag mo na palabasin. May balahibo. Masisingot mo pa. May sipong ka nga eh. Balik mo na yan doon. Balik mo doon yung barya. Pahula mo, pahula ulit. Oh, yun daw sa kaliwa. Hindi ko mabibi. Dahil mabubilaukan naman siya, dahan-dahan lang. Oh, mabilaukan ka niyan. Isa-isa lang, isa-isa. Mabubulunan ka, mahirapan ka huminga. Oh, matumba kayo.
Ah, wag tumalon. Naginom kayong tubig eh. Upo lang dun, Bella. Upo lang dun. Bella. Ahem. Ah, wag na tumalon, girl. Wag na tumalon, girl. Kumakain kayo eh. Oh, Papi, Go, Bella. Wag na, baby. Mamaya na kayo tumalon. Kumakain kayo eh. Chupeti peta. Okay. Dito na. Lalo dito sa bahay. Sabihin mo dun. Si Nanay dito. No, may Pikachu. May Pikachu. May Pikachu. I get Pikachu. Oh! You have spoon. Let us spoon. Let us spoon. Let us spoon. Two chips. Ow. No, go out here. No, let's out. Let's stay here, baby. Awat. No, Nana. Nana, Bella. Andun yung isa tumalsik dun oh. Yung piso, andito yung piso tumalsik din oh. Nakita mo? Isa. Nakita mo? Isa. Nakita mo nga. Isa. No, here. Isa. No, here. Andyan, tumalsik lang dyan, nakita ko eh. Balagad. Kuku. See how this? Thank you, Timmy. Thank you. Sorry, Bella. Sammy. Wag. Magkakasakitan kayo. Ano yan? Gold, wag yung gold.